Aytmaten mi d-ittmuqulen, lawan-agi azul fell-awen i tikkelt nnaḍen. Imi tadwilt-nwen d tin imu neqqar tikli s ṛṛuḥ, d tin aɣ-yilin d lbaraka, ssarameɣ, am i kečči, am i nekkni ara d-imeslayen akkagi nikat, i wakken s tidet ad nerni di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Inebgi-nneɣ n lḥerma, gma-tneɣ Lmulud, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul, gma Saɛid. Di tedwilin iɛeddan, nemmeslay-d ɣef tmanya tneqqiḍin, nenna-d d tid aɣ-d-ibeggnen belli yiwen gma di ṛṛuḥ. Nenna-d ma yella yiwen gma di ṛṛuḥ, ad t-nwali d win ibedden, d win ireṣṣan di tikli-ines n yal ass. Ɣas akka deg teswiɛin iweɛṛen neɣ deg teswiɛin akka ifessusen, ad yili d win ibedden, d win ireṣṣan. Nenna-d d win yesɛan timsisiyin iṣeḥḥan. Meɛna asmi ara iruḥ ar yiwen, ma yesɛa timsisit d yiwen, ça veut dire bla ccuruṭ, ma iḥemmel yiwen bla ccuruṭ. Mačči d ṭṭmeɛ i t-yettawin, meɛna xaṭer yebɣa akken yexdem Sidi Ṛebbi ɣer ɣur-neɣ, netta daɣen ad imɛamal d yemdanen akken. Nenna-d lḥaǧa tis tlata, d lmakla iṣeḥḥan. Yiwen mi ara itett lmakla iṣeḥḥan, itett aɣrum, itett, ça veut dire, awal n Sidi Ṛebbi d ayen ccna t-yeǧǧan ad yegmu di ṛṛuḥ. Yeɛni tlata n tɣawsiwin, ass-agi ad nuɣal ɣer tneqqiṭ tis ṛebɛa, yeɛni d ayen d aɣlab n tnefsit. Yeɛni taneqqiṭ tis ṛebɛa deg unegmu n ṛṛuḥ, d aɣlab n tnefsit. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef temsalt-agi? Abeɛda, yeɛni aɣ-teǧǧ ad nennerni di ṛṛuḥ. D tidet, ad asen-iniɣ i watmaten-iw d taysetmatin-iw ɛzizen, azul fell-awen d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, d myal tikkelt ad nettemlili yid-wen i wakken ad nkemmel aselmed-agi ɣef unerni di ṛṛuḥ. Gma-tneɣ Zahir, d tidet, di tedwilin iɛeddan, nenna-d belli ad nemmeslay ɣef tmanya tneqqiḍin ara ɣ-d-ibeggnen belli nekkni aql-aɣ ngemmu di ṛṛuḥ. Nemmeslay-d ɣef tlata, aql-aɣ nebɣa ad nemmeslay ɣef tis ṛebɛa, nemmeslay-d ɣef tedwilt-agi taneggarut, nenna-d timsisiyin yelhan, ama gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi, ama gar-aneɣ d watmaten, neɣ gar-aneɣ akka nekkni yellan d imdanen, ma yella nesɛa lɛalaqat yelhan, d ayen ara ɣ-yeǧǧen aql-aɣ ad d-nini ngemmu di ṛṛuḥ. Tineqqiṭ tis ṛebɛa i ad nemmeslay ass-agi, ad nemmeslay ɣef uɣlab n tnefsit. Aɣlab n tnefsit d ayen ara d-ittbegginen belli nekkni aql-aɣ ngemmu, aql-aɣ nettnerni di ṛṛuḥ, ur nettɣimi ara d arrac imecṭaḥ neɣ d lṭufanat imi nlul-d, ilaq ad nimɣur, ilaq ad negmu. D tineqqiṭ-agi ad aɣ-tɛiwen ayen din di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Lukan ad nwali awal n Sidi Ṛebbi d acu d-yeqqar deg Iɛebṛaniyen ixef wis 5 taṣeddart 22, ad nwali yettmeslay-aɣ-d ɣef tesɛa tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeɛni d ayen ara naf yiwet n tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen, yiwet deg-sent d aɣlab n tnefsit. Yeɛni tukci-agi tesɛa azal, tesɛa lqima-ines, tesɛa azal-is di tudert-nneɣ. Ad t-naf diɣen deg yiwet n tseddart deg Galat 5:22, anda i d-ittmeslay ɣef lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayagi, neɣ nezmer ad d-nini la maîtrise de soi, yeɛni ad nesteɣleb, ad neḥkem deg iman-nneɣ. Yeɛni, alukan ad d-nini ɣer wacu i s-nezmer, yeɛni deg wacu n lǧihat, neɣ akkagi des parties i s-nezmer ad nesteɣleb ɣef yiman-nneɣ. D tidet, lukan nekcem s telqayt di tneqqiṭ-agi, ad tt-nefreq ɣef sin. Yiwet n tneqqiṭ, ad nesɛu aɣlab n tnefsit zdat n ccehwat n dagla-nneɣ. Tineqqiṭ tis, neɣ la partie tis snat d acu-tt di tneqqiṭ-agi, ad nesɛu lettkal neɣ amek ara nelḥu di teswiɛin yuɛren. Yeɛni aɣlab n tnefsit yefreq ɣef sin. Ɣef sin iḥricen. Aɣlab n tnefsit zdat n ccehwat n dagla-nneɣ, aɣlab n tnefsit zdat n teswiɛin yuɛren. Annect-agi, lukan ad nwali awal n Sidi Ṛebbi di tebrat n Tit, ixef wis 2, taṣeddart tis 11, acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg-s: A wid ɛzizen, kenwi yellan d iberraniyen, d imsebriden di ddunit, ad ken-nhuɣ ad tettixrem i lebɣi n tnefsit yettnaɣen d ṛṛuḥ-nwen. Yeɛni dagi ad ten-inhu, ad asen-yeqqar: Ay atmaten-iw ɛzizen, ad ken-nhuɣ ad tettixrem i lebɣi n tnefsit, i ccehwat n tnefsit. Axaṭer, ini-as dagi, axaṭer lebɣi n tnefsit neɣ ccehwat n tnefsit ttnaɣent d ṛṛuḥ. Lukan ad nmuqel nekkni ass-agi yellan d imdanen, nesɛa ṛṛuḥ, nesɛa lǧetta, nesɛa l'âme, neɣ nesɛa tanefsit s ṛṛuḥ. Ma yella tanefsit-nneɣ i d-yeffɣen d tamezwarut, neɣ tanefsit-nneɣ i ɣ-iṭṭfen afus, i ɣ-iṭṭfen afus deg ubrid, ad tt-id-naf tettnaɣ d ṛṛuḥ-nneɣ. Ilaq ad neǧǧ ṛṛuḥ ad yezwir di tudert-nneɣ, i wakken ad nesɛu daymen taɣlaft di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Yeɛni d yiwet n tneqqiṭ yesɛan azal d tameqqrant. Tagi, ad sen-yeqqar ad ken-nhuɣ. Yeɛni lukan ad nmuqel ameslay-agi ad ken-nhuɣ, aniwa ara tenhuḍ? Ḥaca ma tḥemmleḍ yiwen ara tenhuḍ. Ḥaca ma yella yiwen ɛziz fell-ak, tebɣiḍ ad t-tweṣṣiḍ, tebɣiḍ ad t-teẓreḍ yettnerni, tebɣiḍ ad t-teẓreḍ yettwarebba ahit, ma nezmer ad d-nini annect-agi, ara tenhuḍ. Mi ma wan Sidi Ṛebbi ad k-yini ad k-nhuɣ, yeqqar-as ad k-nhuɣ a mmi ɛzizen, i wakken ad texḍuḍ i lebɣi n tnefsit, axaṭer lebɣi n tnefsit yettnaɣ akked ṛṛuḥ. Ad k-d-rnuɣ, maɛlic, kan akka, yiwet n tseddart, yeɛni d-iheddren dima ɣef wayen yeɛnan ccehwat n tnefsit. Tagi ad tt-naf deg tebrat n At Timuti tis snat, ixef wis sin, taseddart 22, teqqar-d: "Xḍu i ccehwat n temẓi yettɣurrun." Yeɛni ccehwat n temẓi tettɣurrunt. Kečč akked wid ineddhen ɣer Sidi Ṛebbi s wul yeṣfan, nadit ɣef lḥeqq, liman, leḥmala, d talwit. Yeɛni dagi yettweṣṣi, yeqqar-ak, xḍu i ccehwat n temẓi. Généralement, mi ara yili yiwen meẓẓi, din i tettɣurruḍ, din i iɣeppel, dinna i yella fragile, anda iɣelli ɣef wayen yeɛnan ccehwat, lebɣi n tnefsit. Lukan yeɛni ad d-nini d acu d lebɣi n tnefsit-agi-nni? Seg d yiwet lḥaǧa, seg, yeɛni lukan ad nekcem, ad naf même tabrat n At Kulusi, aṭas i ɣ-d-tettmeslay ɣef wayen yeɛnan ccehwat-agi n temẓi. D tidet, ayen i d-nenna akka gma Zahir, dagi ad t-ittweṣṣi s yeqqar, a mmi ɛzizen, ad d-nesmekti daymen Bulus ittweṣṣi Timuti ɣas akken meẓẓi, axaṭer t-ittweṣṣi ad yerwel ɣef ccehwat n tnefsit, yerna ad d-rreɣ yiwet lwelha ar wawal-agi s-yeqqar rwel. Ur s-yenni wara ṭixer, ur s-yenni wara eǧǧ, neɣ d tidet, s-yeqqar rwel. Rwel ɣef ccehwat-agi n temẓi, axaṭer ccehwat n temẓi mačči d yiwet akka i d-tenniḍ akka gma Zahir, neɣ akka, akkagi nebɣa akka ad d-nessefhem, ccehwat n temẓi deg waṭas n leḥwayeǧ. Ccehwat n ddunit ɣef wayen yeɛnan zzna, ɣef wayen yeɛnan ahit ṭṭmeɛ, ahit d cci, ahit, d ayen akk ad k-yawin s lǧetta, neɣ d ayen ay yawin akk ad k-ikkes tamuɣli-inek ɣef ṛṛuḥ, d ayen i d-ittbegginen ccehwat n tnefsit. Ddunit, nezmer ad s-nini ddunit, ad d-nesmekti tadwilt iɛeddan, nemmeslay d acu i d-ihder i yilemẓiyen, ini-as ay ilemẓiyen, aql-aken-id tɣelbem cciṭan, lumeɛna ad ken-weṣṣiɣ, ur ḥemmlet ara ddunit. Ad ken-weṣṣiɣ, ur ḥemmlet ara ddunit. Axaṭer leḥmala n ddunit d cci, d lḥaǧa i yessexdam cciṭan i wakken ad ɣ-iskuffar, i wakken s tidet ad iselṭen fell-aneɣ. Meɛna ma yella nḥemmel ara ddunit, d annect-nni aɣ-yeǧǧan. Yerna zgellin, tenniḍ-d, yeɛni, ad nuɣal kan akken ar yiwet n tenqiḍt zgellin, tenniḍ-d, tella tnefsit-nneɣ, tettmanifesti-d neɣ lǧessa-nneɣ, meɛna tella terwiḥt-nneɣ. Yeɛni ma yella lmulud ilul-d s lǧessa, meɛna ass-nni d-ilul talalit n ṛṛuḥ, talalit tajdiṭ, ixleq-d lmulud n ṛṛuḥ i iteddun ɛla ḥsab n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Tura lmulud, ma yella yefka-yas le volant i lmulud-agi n ṛṛuḥ yellan d ajdid iteddun ɛla ḥsab n ubrid n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, meɛna s tesferḥeḍ Sidi Ṛebbi, ḥaca ar wayen yelhan, ḥaca ayen iqeɛden ara txedmeḍ, neɣ ara yexdem lmulud. Meɛna lmulud ma yeǧǧa tanefsit-ines, ma yeǧǧa lmulud-nni aqdim, d win ara yesselṭnen fell-as, d win ara iḥekmen, ay yerfden les décisions, ḥṣu lmulud-agi n lǧessa, ad t-yawi ḥaca ar zzna, ḥaca ar ṭṭmeɛ, ḥaca ar wayen yettwali n wallen, d wayen ifennun, lxaṭer lebɣi n tnefsit n lǧessa-agi tettawi ar nnger ɣer lmut. Yeɛni, kan akka, yeɛni d taḥawact neɣ d abeggan deg wayagi d-nenna. D tidet, yettawi ɣer lmut neɣ tettawi ɣer ddnub, ccehwat-agi n tnefsit tettawi-t ɣer ddnub. Lukan ad d-nesmekti diɣen yiwen umedya deg wawal n Sidi Ṛebbi, anda akken Yusef. Yusef, oui. Anda akken Yusef, netta akken anda i d-truḥ akken tmeṭṭut n Putifar ɣer ɣur-s, tebɣa ad texdem zzna yid-s, mi netta d acu i yexdem? Yerwel. Ur yennuɣ ara yid-s. Ur iɛeggeḍ ara fell-as. Mi acu i yexdem? Yerwel fell-as. Yeɛni ibeggen-d belli d tidet igemmu di ṛṛuḥ, ibeggen-d belli iḥemmel Ṛebbi. Yenna-yas: "Amek ara xedmeɣ ccɣel-agi zdat Sidi Ṛebbi?" Yeɛni ibeggen-d belli atah iteddu s ṛṛuḥ, atah yettnerni di ṛṛuḥ. D annect-agi yebɣa, d annect-agi diɣen ara weṣṣiɣ atmaten-iw d taysetmatin-iw ɛzizen i ɣ-d-ittwalin di lweqt-agi, rwel ɣef ccehwat n tnefsit, ccehwat n tnefsit ttɣurrunt, ttawint ɣer lmut, axaṭer d ddnub zdat Sidi Ṛebbi, axaṭer lexlaṣ n ddnub d lmut, akka i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, rwel ɣef ddnub a gma, rwel ɣef ddnub a weltma, i wakken ad tennerniḍ, i wakken ad tegmuḍ, i wakken ad tesferḥeḍ ul n Sidi Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ deg igenwan. Amin. Tinqiḍt tis snat, tenniḍ-d ɣer teswiɛin iweɛṛen, d aɣlab n tnefsit, ɣer teswiɛin iweɛṛen, yeɛni ur nesɛi ara akka lweqt ayendin, mi akka s lemɣawla, sya akkagi ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wayen yeɛnan aɣlab ɣer teswiɛin iweɛṛen. Ad nsiyi ad nesqerdec tinqiḍt-agi, neɣ yiwet n lǧiha deg tenqiḍt-agi n uɣlab n tnefsit zdat n teswiɛin iweɛṛen, ad nsiyi ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat Yeɛqub, ixef amezwaru, taseddart tis 19, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg-s? Taseddart-agi ad teqqar: "Ḥṣut, ay atmaten-iw ɛzizen, belli ilaq yal yiwen ad yili fessus i usmeḥses, ẓẓay i wawal, ẓẓay i wurrif." Yeɛni, ma ad nɛeddi di lewqat yuɛren, di zzɛaf, ilaq ad nissin amek ara nelḥu. Ad nissin ad nelḥu di lewqat yuɛren. Izmer ad nezɛef, izmer ad d-tmager teswiɛin yuɛren. D annect-agi i s i ilaq, ilaq ad nissin ad nelḥu di lewqat-agi yuɛren. Mi ma nwali Sidna Ɛisa mi yezɛef daxel n uxxam-nni iqedsen, anda akken i sen-iqleb akk ṭṭwabel-nni, yezɛef imi dinna zzɛaf-nni ur t-yewwi ara ad ixdem ddnub. Yeɛni, nekkni tewwi-d fell-aneɣ di teswiɛin yuɛren ad nissin amek ad nelḥu i wakken ur ndenneb ara. Yeɛni, la réaction-nneɣ mgal tiswiɛin iweɛren, mgal les situations. Yeɛni, ad neḥbes kan dagi, a Lmulud, akka. Nenna-d kan akka d taḥawact, ma yella nesteɣleb ɣef yiman-nneɣ, ɣef tnefsit-nneɣ, ɣef ccehwat-nneɣ deg teswiɛin iweɛren, neṭṭef. Yeɛni, la réaction-nneɣ mačči lḥaǧa i ɣ-yewwin ad nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, ad nesseḥzen ul Sidi Ṛebbi, ad neɣli di ddnub, lmeɛna-s annect-nni negma di ṛṛuḥ. A gma, a weltma, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, kunwi d-yeddan yid-neɣ. Ssarameɣ nexdem-d lebɣi deg wulawen-nwen wakken ad tessutrem lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen, yiwet deg-sent d aɣlab n tnefsit. Tanemmirt-nwen, ɣer tikkelt nniḍen. Abak, abak, maṣaḥ.